Cześć wszystkim! Witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki. Mam na imię Maria. Niedawno poprosiłam swoich stałych widzów, aby napisali swoje ulubione powiedzenia, przysłowia. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy uczestniczyli. Przeczytałam Wasze komentarze tak na szybko. Nie szukałam właściwego wyjaśnienia tych wszystkich przysłów i dzisiaj chcę spróbować wyjaśnić własnymi słowami je. Szkoda, że niektórzy z Was napisali swoje komentarze z ortograficznymi błędami, ponieważ dla mnie jest to krytycznie, nie jestem native speakerem w języku polskim i nawet mały błąd może być dla mnie problemem i trudno mi się domyślić, co macie na myśli. Ponieważ otrzymałam od Was około 100 wiadomości, oczywiście, że nie będę w stanie przejść przez wszystkie. Będzie to zbyt długi film. Wybierzę coś, co przypadnie mi w oczy. Ostrzegam od razu, że prawdopodobnie będę mówiła z błędami, ponieważ w potocznym życiu nie rozmawiam jak robot i ten filmik nagrywam w trybie live. Nie będę dużo wycinać więc jak chcecie, możecie śmiać się ze mnie, możecie napisać gniewnych komentarzy, że psuję język. Wybór za Wasze reakcje jest za Wami. Zaczynajmy! Piotr Notecki przysłał 5 różnych przysłów. Pierwsze, gdzie rąbią drwa, tam wióry lecą. Wióry lecą, rąbią drwa. Może tutaj chodzi o jakimś niebezpiecznym miejscu. Musimy się schować. Drugie, na dwoje baba wróżyła. Wiecie, jest takie podobne powiedzenie w języku białoruskim. Baba na dwoje wyrażyła. Bardzo brzmi podobnie, no tak. No więc jest sens taki sam, czyli nie wiadomo, czy to się spełni, czy nie. Trzecie. Nie szkoda róż, gdy płonie las. Nie szkoda róż, gdy płonie las. A co jest najważniejsze, las czy róża? No dla mnie może być róża. Oczywiście tutaj chodzi o to, że powinny najpierw myśleć o ważnych rzeczach, a dopiero potem o mniej ważnych. Czyli najpierw las, potem róża. Nosił wilk razy kila, ponieśli i wilka. Kila. Nie rozumiem, a co to jest kila? Czy jest takie słowo? Nie rozumiem. 5. Jedna jaskółka wiosny nie czyni. Jedna jaskółka wiosny nie czyni. Jaskółka to taki ptak. Wiosny nie czyni. Czyli chodzi o to, że jedna mała rzecz nie wystarczy, tak? Aby dokonać większych zmian. Trzeba więcej tych jaskółek. Aby coś zmienić, trzeba dużo wysiłków. Wysiłku. Dalej Akoja 7. Moim zdecydowanie ulubionym polskim przysłowiem jest: z kim przystajesz, takim się stajesz. Mam wrażenie, że ludzie o tej prawidłowości bardzo często zapominają, a nie powinni. Z kim przystajesz, takim się stajesz. No, mamy takie podobne przysłowie w języku białoruskim. Z kim powiedziesz się, od tego nabierzesz się. To znaczy, że nasze otoczenie ma na nas duży wpływ. No jak w pozytywnym, tak i w negatywnym sensie. I bardzo ważne, aby obok nas byli ludzie o wysokich wartościach. Morfus katana. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. No właśnie.
Jest to całkiem logicznie, nie? Ale ludzie, wydaje mi się, często są niezadowoleni z tego, co mają i patrzą dookoła, szukają czegoś lepszego. Nie próbuj świni uczyć śpiewać, nie dość, że czas zmarnujesz, to jeszcze świnie zdenerwujesz. Pięknie wyglądasz, bardzo dziękuję. Coś jeszcze było o świnie. Nie rzucaj perł pomiędzy świnie. Ten pierwszy komentarz, nie próbuj świni uczyć śpiewać, wygląda na to, że to jakiś wiersz i z tego wiersza wycięto to. A drugi, nie rzucaj perł pomiędzy świnie, prawie tak samo brzmi w języku białoruskim. Nie trzeba sypać bisier przed świniami, albo my możemy zamiast bisier mówić perły, tak samo jak i w języku polskim. Wydaje mi się, że chodzi tutaj, nie wydaje mi się nawet, ja wiem to na pewno, że chodzi o to, że nie trzeba starać się coś udowodnić, kiedy człowiek nie od początku jest wrogo nastawiony, nie chce Cię słuchać, nie chce dyskutować normalnie, że zachowuje się w nieprzyjemny sposób i po prostu zmarnujemy swój czas. Lepiej zrobić coś innego i zrobić coś bardziej użytecznego, niż z tym człowiekiem rozmawiać i starać się przekazać swój punkt widzenia i tym samym może nawet dojść do bardziej takich nieprzyjemnych kłótni. Mam dla Was zagadkę. Jak myślicie, co znaczy w języku białoruskim powiedzenie podłożyć świniu? Napiszcie w komentarzach. Każda kobieta 2 razy szaleje, kiedy się kocha i kiedy siwieje. No tak, to mądrość ludowa. Nie mam nic do powiedzenia tutaj. Kochać jest przyjemnie, siwieć odwrotnie. Nie chcę siwieć. Na pewno nie chcę. Nie mój cyrk, nie moje małpy. Czyli mnie to nie obchodzi, mnie to nie interesuje, może tak. Podobnie w języku białoruskim. Moja chata z kraju, niczego nie знаю. Typowa reakcja na trudności, kiedy nie chcesz wtrącać się. Na złodzieju czapka karakulowa. Ze złodziejem też mamy w języku białoruskim. Na złodziei szapka charyci. Nie wiem dlaczego tutaj karakulowa. Może bo jest taka piękna i wszyscy to widzą i można od razu znaleźć tego złodzieja. To oznacza, że prędzej czy później zło wyjdzie na jaw i wszyscy się o tym dowiedzą. Motylem byłam, ale przytyłam. To chyba jakiś żart. No, tutaj nie ma żadnej moralności, żadnej ważnej takiej myśli, żadnego przesłania. No po prostu śmiesznie i wszystko. Nawet komicznie, bo zdarzy się. Rubeus 1000, 1500, 100, 900. Co? 1500, 100, 900. To jakaś bzdura, nie? Może to na pewno jest takie powiedzenie? Może to po prostu taka nieokreślona liczba, kiedy my nie chcemy odpowiadać na pytanie, to możemy tak powiedzieć, aby odczepili się od nas? Po prostu żart?
Ale jak wy to wymawiacie? 1500, 100, 900. Lubię wszelkie przysłowia pogodowe. Na przykład w marcu jak w garncu, kwiecień, plecień, co przyplata trochę zimy, trochę lata. W garncu. Trochę nie rozumiem, a co ma być w garncu? Tam może być zupa, może być kasza. I można założyć, że tam może być wszystko po kolei. I może to znaczy, że i w marcu też pogoda może się zmieniać. Czyli marzec może być różny. I ciepły, i zimny. Chyba chodzi o ciągłej zmianie pogody. Myślę tak. No i kwiecień. Kwiecień, plecień, co przyplata trochę zimy, trochę lato. No tak. O ciągłej zmianie pogody. Zrobili go na szaro. Zrobili go na szaro. Szary to taki kolor, nijaki kolor. Może zrobili nieładnie. Wystroił się jak stróż w Boże ciało. Być może chodzi o to, że przystroił się bardzo pięknie, elegancko, ładnie się ubrał. Wyjść jak Zabłocki na mydle. Co to jest? Jaki Zabłocki? Nie mam pojęcia, kto taki Zabłocki. Może być to jakiś bohater. Może to z jakiegoś filmu, albo to prawdziwy człowiek, nie wiem. Na mydle. Mydło jest jak masło, może śliskie tak jak masło i może temu Zabłockiemu udało się coś zrobić tak łatwo jak po maśle. Nie wiem, nie rozumiem. Wyskoczyć jak Filip z konopi. Jak Filip? Nie Filin, a Filip. Bo mamy takiego ptaka, Filin. Filip. I z małej literki. Wyskoczyć jak Filip z konopi. Prawdopodobnie chodzi o tym, że coś się tak wydarzyło się nieoczekiwanie. Nagle. Nikt nie spodziewał się. Konia z rzędem temu kto? Konia z rzędem. Wiecie, często potrzebujemy kontekstu. Bardzo trudno tak wyjaśnić, kiedy nie masz kontekstu, ponieważ w życiu spotkamy się z tymi przysłowiami, powiedzeniami w takim właściwym kontekście i nawet nie ma potrzeby wtedy zastanawiać się, co to znaczy. A teraz jest mi bardzo trudno domyślić się, co to jest. Konia z rzędem temu kto? Może tutaj chodzi o nagrodzie, konia temu człowieku z rzędem dajcie. Może zrobił dobrą pracę i musimy go wynagrodzić. A może odwrotnie, z takim kpinem, szyderczo, że ktoś coś zrobił źle i tak konia z rzędem mu. Baba z wozu koniom lżej. Widzę, że Polacy lubią żartować z płcią żeńską, że bardzo lubią przyplątać kobiety. I no cóż, my też mamy takie powiedzenie. Baba z wozu koniom lżej, baba z wozu kobyle lегчej. Jak i w języku białoruskim, prawie słowo w słowo. To powiedzenie można używać w różnych sytuacjach, kiedy trzeba pozbyć się czegoś, aby było łatwiej, tak? To dotyczy nie tylko kobiet, można to samo powiedzieć i o mężczyznach. No dobrze. Biednemu zawsze wiatr w oczy. Może tutaj chodzi o niesprawiedliwości życia, że biedni ludzie spotykają się w swoim życiu z różnymi
kłopotami, z różnymi problemami i jakby to nigdy się nie skończy. Nawet wiatr wieje prosto w oczy. O, wierszami rozmawiam. Ciekawość to pierwszy stopień do piekła. No wiadomo, to znaczy, że nie warto się wtrącać i nie warto być zbyt ciekawym, dociekliwym, ponieważ możesz znaleźć kłopoty na swoją... Zrozumieliście na co? Broda nikogo mędrcem nie czyni. Broda. No możliwe jest, że wygląd i wewnętrzność nie zawsze ze sobą powiązane, tak? Człowiek może mieć brodę, ale to nie znaczy, że jest inteligentnym, mądrym, bystrym i tak dalej. Nie trzeba oceniać po wyglądzie. Użytkownik Homo faber et artifex. Artifex. Znacie łacinę? Gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. Znowu o kobietach. Znowu o kobietach i uprzedzeniach, że kobieta jest z natury wredna, szkodliwa, nawet gorsza i bardziej zręczna w złych sprawach niż diabeł. Być po słonecznej stronie życia. No, to nie jest przysłowie, nie? To po prostu taka dewiza życia, której należy starać się przestrzegać. Hela Warzycka. Gość w dom, Bóg w dom. No tutaj nawet nie trzeba wyjaśniać, ponieważ chodzi o gościnność, że człowiek, który potrafi przyjąć u siebie gościa, potrafi go nakarmić, poświęcić swój czas. Taki człowiek w nagrodę od samego Boga może dostać błogosławienie. Tutaj widzę komentarz od swojego sponsora, Karol. Nie mogę nie przeczytać. No, przy okazji, muszę to powiedzieć. Bardzo dziękuję wszystkim, kto wspiera mój kanał. Naprawdę. Nawet nie wiecie, jak to jest dla mnie ważne. Mój kanał jest mały. Wszystkie kanały, takie same małe jak i mój, naprawdę mają małą monetyzację i nie mają żadnych reklam. I ta monetyzacja wyłącznie pokrywa koszty, które wydajemy na programy do montażu. I rzadko o tym mówię, ale często tak się bywa, że myślę, że to mój ostatni film, że nie mam więcej zasobów i chyba wystarczy. I tutaj nagle ktoś wysyła filiżankę kawy, powiedzmy tak, i natychmiast podnosi nastrój mnie tym. I pojawi się znów chęć do zrobienia czegoś dalej. Więc bardzo dziękuję wszystkim, kto nie zapomina wspierać mój kanał. No dobrze, Karol napisał: tym chata bogata, co ukradnie tata. Karol znowu żartuje. Oczywiście jest, że to żart, ale podobnie w języku białoruskim mamy: czym chata bogata, tym rady. Możemy nie mieć u siebie w domu złotych gór, ale zawsze potrafimy u siebie przyjąć gościa i poczęstować go tym, co mamy. A tym chata bogata, co ukradnie tata, może to jeszcze taki żart o polskich tatach, którzy są pomyślni, oryginalni, genialni. Nie wiem. Następne. Kamil Ksiażek. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. No to moje ulubione powiedzenie.
W języku białoruskim kto rano wstaje, temu Bóg daje. To znaczy, że i nawiasem mówiąc, to powiedzenie słyszałam od dzieciństwa, od swojej mamy, od swojej babci. Uwielbiam wstawać rano, ponieważ wtedy wydaje się, że dzień jest dłuższy i potrafisz zrobić więcej. I myślę, że to powiedzenie jeszcze można dostosować do tego, że kiedy człowiek ciężko, uczciwie pracuje, to zawsze będzie nagrodzony, nawet sam Bóg pomoże mu. Przeżywasz jak mrówka okres. Co? Mrówka okres? Jestem pewna, że źle rozumiem to wrażenie. Może tutaj chodzi o czymś bolesnym, takim strasznym. Gdyby mrówki miały okres, na pewno byłoby to fatalnie. Lepiej się ubierać niż karmić. Lepiej się ubierać niż karmić. Nie się, a cię. Lepiej cię ubierać niż karmić. Cię. Wygląda na to, że chodzi o dzieci. Bo naprawdę jedzą dużo. Widzę to po swoim dzieciom. Jedzą dłużej niż ja. Z pustego i Salomon nie naleje. Salomon to biblijny król Izraela, który był bardzo mądrym człowiekiem i potrafił rozwiązywać wiele trudnych problemów. Z pustego i Salomon nie naleje, to oznacza być może, że jeśli nie masz żadnych środków, to nawet najlepszy specjalista nie potrafi nic zrobić w konkretnej sytuacji. Na przykład lekarz, chirurg nie może wykonać operacji, gdy nie ma pod ręką skalpela lub nóża. Każda potwora znajdzie swego amatora. Potwora amatora. Podoba mi się to wyrażenie. W języku rosyjskim i białoruskim jest wiele podobnych. O guście, tak? O tym, że nasze gusty mogą do siebie nie pasować. Kiedy chcemy powiedzieć, że ludzie mogą lubić różne rzeczy, tak? Что деду мило, то внуку гнило. Jedno oko na Maroko i drugie na Kaukaz. Czyli tak? Myślę, że to oznacza o niezdecydowaniu, kiedy nie znasz, co robić. I to się chce. Człowiek nie wie, co wybrać. Żeby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała. Prawdopodobnie to też pochodzi z jakiegoś wiersza. Można to dosłownie rozumieć. Moja córka skakała niedawno i złamała sobie rękę. Lub jeśli ktoś zachowuje się niebezpiecznie i może mieć kłopoty. Nie wszystko złoto, co się świeci. Nie все to złoto, что блищить. Odpowiednio w języku białoruskim. Nie należy kogoś oceniać z wyglądu. Trzeba patrzeć nie tylko na to, jak człowiek wygląda, jakie ma ubranko. Oczywiście najważniejsze jest w środku. Mój stały widz również wysłał mi na pocztę swoje ulubione przysłowie. Nie mogę nie przeczytać. Sebastianie, to twoje. Umiesz liczyć, licz na siebie. To taka gra słów, na pewno. I mnie to podoba się. Bardzo fajnie, kiedy masz przy sobie człowieka, na którego możesz liczyć. Ale często nie mamy takich ludzi i musimy polegać tylko wyłącznie na siebie. Ale życzę Wam, aby przy sobie mieliście niezawodnych ludzi. Licho nie śpi. Ciekawe, czy Białoruś zna licho. Oczywiście, że zna. Licha
to takie słowo, które oznacza czart, diabeł, bieda, nieszczęście, no taka zła siła, licha. Mamy wiele wyrażeń z tym lichem, na przykład nie pamiętaj mnie lichom, mówimy tak, kiedy chcemy, żeby o nas myśleli tylko w dobry sposób. Haj jego licha weźmie, tak możemy powiedzieć do osoby, której życzymy czegoś złego. Licha jego wiedzie, no czyli kto jego wiedzie, no jak to, kto to może wiedzieć, o tak, dokładnie, licha jego wiedzie. Jeśli wejdziesz między wrony, musisz krakać jak i one. No podobne było już, tak? Czyli nasze otoczenie ma wpływ na nas i zarówno dobre, jak i złe nawyki ludzie przekazują nam. Raz na wozie, raz pod wozem. Może tak można powiedzieć na pytanie, jak się masz, jak tam co słychać u Ciebie, raz na wozie, raz pod wozem. Bywa tak, że wszystko jest w porządku, czujemy się szczęśliwi, a bywa tak, że znajdujemy się na dole, pod wozem. No dobrze, i ostatnie na dzisiaj przysłowie. Wojtas Mak. Robota nie zając, nie ucieknie. Mówicie zając, a my mówimy wilk. Praca albo robota nie wołk, nie uciecze. Oznacza to, że zawsze mamy dużo pracy, nigdzie nie ucieknie ta praca i możemy to zrobić teraz albo trochę później, od tego nic się nie zmieni, więc możemy trochę odpocząć czasem. I na koniec zostawię dla Was jedno przysłowie o wilkach, które wpadło mi w głowę teraz. W języku białoruskim mówimy, jak wołka nie karmi, on усё равно глядить у лес. Co to oznacza? Napiszcie w komentarzach. No myślę, że na dziś wystarczy. Proszę, napiszcie w komentarzach, czy poprawnie przetłumaczyłam, wyjaśniłam te wszystkie przysłowia, powiedzenia. Naciśnijcie proszę kciuk w górę temu filmu, jeśli się spodobał i proszę o subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mój kanał. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcinkach. Cześć!